princesse exilée, aux reines devenues, Diane au front paré de pauvres fleurs d'automne, la déesse des bois que le temps découronne, et la gardienne jalouse des landes nues. J'ai vu ce qui restait des pieuses offrandes, promises à ton âme errante et désolée, le sang d'un taureau pourpre à la nuque étoilée, du signe rituel et de belles guirlandes. Bien que mon cœur accepte et que mon âme écoute la voix seule des jours renégats et modernes, veuille sortir du fond des cimerne, oublieuse jusqu'aux traces de ta déroute. Je ne demande ni tes grands troupeaux sauvages, dispersés aujourd'hui dans les bois désertiques, ni le filon perdu de tes pierres magiques, mais seulement la paix ancienne des villages. Qu'en sorte pour m'emplir l'âme immémoriale de ma terre qui meurt et de ma race éteinte, afin que, subissant le sort et son atteinte, en ajoutant au poids de la cendre royale, ma jeunesse dernière est pour orgueil suprême d'avoir pu refleurir des tombes désolées et d'avoir, ô mon sang, accordé ta coulée au rythme intérieur, au chant de mon poème. Y arrive la mort. Depuis longtemps déjà, tu m'as fermé la porte, destinée à donner sur le soir de ma race. En vain, parmi le jour qui naît sur la terrasse, couronné autrefois de gerbes corallines, je te cherche au milieu de nos 12 collines. En vain, et dans l'espoir de retrouver en elles les meilleures de tes grâces simples et belles, je prends part à la ronde ardemment enroulée de tes filles, mes sœurs, ô mères désolées. Dans leur perversion qui me trouble et m'étonne, je ne sais que tresser des fleurs de quel automne, en l'honneur ténébreux de ta mémoire vaine, vers qui seuls s'en vont ma tristesse et ma peine. Oh, mon cœur amoureux de 3 zones du monde, l'Europe froide où va le meilleur de toi-même, l'Inde au ciel aussi rose et bleu que ton poème, et l'Afrique, ta source est limpide et profond, où l'arbre n'a plongé ses vivaces racines dans le sol différent de 3 vergers contraires. Fixe ton choix sur l'une ou l'autre de ces terres, bien que toutes, dis-tu, garde tes origines. Si le monde a changé, si ma voix elle-même renonce à ta musique, ô parler ancestral, et que, sous le sillon du clair navire austral, elle chante selon une langue que j'aime, le sang héréditaire et l'âme de mes morts sèvent toujours vivante en l'arbre qui décline, m'anime à jamais comme, sur les collines, le vent du sud qui souffle au cœur des ficus tors. Et je te suis semblable au beau rosier de France, qui, fleurissant au flanc d'un tombeau de chez nous, fiance aux églantiers au feuillage roux, la pureté perdue, hélas, de ton essence.
Cette branche qui meurt sous le poids de ses fruits, lesquels ne sont pas sûrs de périr avec elle. Jeunesse regrettant ses beaux rêves détruits, d'être un peu moins qu'éternel. C'est toi, au cœur d'enfant qu'un sentiment obscur a prématurément offert à mes délices, et dont te buse, hélas, le piège le plus pur de mes perverses malices. Ou bien, c'est toi, cité qui, triomphale, sort du sable dispersé d'une ville abolie. Y arrive du jour sur la terre des morts, sœur de ma mélancolie. Matin malade, matin d'été, oh matin d'été, belle et triste comme mon cœur. Tes arbres tremblent dans la clarté, en berçant mollement leur langueur. Que l'espoir de soleil virtuel, paysage vert sans ramier, te nourrit de son leurre cruel, qui colore à peine tes palmiers. Te fait un frère adultérant d'un sentiment lourd de chagrin, et plus lourd encore de soif d'azur, que du poids de l'épuisante nuit, qui m'a tendu son fruit bien mûr, mais gonflé de vénéneux ennuis. Ma rêve devant l'âtre, quelle belle aurore en elle est, rose en sa promesse pure, rend de regrets inconsolés ton âme que pleurait un azur. Devant le mur que la nuit ronge, et ton cœur par quelle peine, devant le mur, l'oreille du songe d'une musique sombre et vaine, dans la jouissance d'un rare bonheur. Tes yeux flous écoutent l'âme d'un instrument barbare où se décantent des gouttes, lentement et profond silence de la nuit et de la lune qui couvre les dures cadences dont s'enivre ton infortune. Nature exubérante et puissante, ô tropique. Nous, du moins, qui vivons en zone tempérée, ne jouissons que d'un faux renom exotique, nous n'avons que des fleurs roses décolorées. Nos cœurs ardents sont influencés, ils sont déjà couverts de cendres sous leur feu, car pour eux le présent est déjà le passé, et n'osent même pas affronter l'azur bleu de demain. Leurs rejets rares, leurs pouces maigres, sortant d'un sol avare, héritant d'un ciel sombre, ont la seule promesse aride des fruits aigres. Nourris-nous mieux, soleil qui double un cap d'ombre, sois-nous plus enflammés pour les gorgées de sucre, notre terre et nos cœurs avant l'âge caduc.
bien que ton avenir, à tes yeux, se dessine, l'orée de tir sans fleurs, promesse de beaux fruits, comme un puissant fruitier dont l'élan se destine à reverdir le champ détruit. Ouvriras-tu toujours la fenêtre qui donne sur toute l'étendue océane du bois, cœur chargé de printemps, mais qui scelle l'automne et les jours mauvais d'autrefois? Il est un monde qui doit mourir. Il est un monde. Il est des hommes qui mourront. D'autres, ni pires ni meilleurs, suscités de ces morts, porteront sur le front de belles couronnes de fleurs. Celles-ci, sous l'ardeur des soleils successifs, au seuil de l'automne nouveau, ne laisseront qu'une ombre au contour fugitif, aggravée sur quelques tombeaux. Mais une vie obscure, exilée au milieu de cette calme absurdité, recherchera le cœur profond de l'azur bleu pour refaire l'éternité. Il est un monde, il est des hommes qui mourront, d'autres, ni pires ni meilleurs, suscités de ces morts, porteront sur le front de vaines couronnes de fleurs. Cité nouvelle, encore inaccessible aux yeux, qui, buvant le sang des partants, saccagent la promesse enclose en leur printemps, mortelle fiancée d'obscurs jeunes dieux. Je pense aux jours futurs où des palais de pierre et des usines spacieuses briseront mon hermine silencieuse, les lignes de l'azur et les flots de lumière. Je pense aux paysages hier inviolés, comme le cœur vert des forêts, ainsi que vous, oiseaux roses, bleus ou dorés, ivres du seul espace aride et désolé. À toi, ma sœur, à toi, fille de roi sans trône, à toi, rose de la terrasse, dernière floraison vivante de ma race, couchant d'un jour heureux et fleur d'une âpre automne. Ou, parmi le ciment de la cité future, qui viendra délaver le beau rouge des murs, où te retrouverai-je, intégrale nature, aux corbeilles de fleurs, de miel et de fruits mûrs. Civilisation, tu dresseras sur elle, au milieu de tes parcs, tes routes, tes jets d'eau, comme sur une tombe, une émouvante stèle, mais sans l'inscription que demande un tombeau. Et de toi seul, mon chant que l'avenir déroute, l'écho plus faible, hélas, que le sanglot du vent, redira du passé la ferveur et le doute de sa voix enchantée et naïve d'enfant.